Sa tiko i Colo vata kei na danisi tiko ko rau. Ko au raica tiko na so na itaba e danisi tiko o mudrau. Ia. Ie. Ko taimi sa lako i na rumu me laki veisau sa taroga Mrs Radua. Ko cei sa tiko loma ni vale? Oqo rua na turaga ni Vanua Levu ko iko me lai raici rau mada. Taimi sa lako mai Mrs Radua sa raica rua na kai Vanua Levu sa danisi tiko loma ni vale. Ie. Mrs Radua sa lesu tale na rumu. Sa toro mai rua na bini vo vata kei na powder. Sini nomudou vanua oqo. Dou qalo lesu tale. Sa qai boro na pauta, sa qai dara na vinivo, Ben Ravulo vata kei Demesi. Sa qai tukuna na Mrs Radua, kakua luva na vinivo taimi sa lako. Ko iko dara tiko every time ko iko sa dabe tiko i vale qo. Ko iko me dara tiko na vinivo. Waile, Michael. Taurece na nomu curu yani na noa babu, nomu taimi iko curu yani, ko iko na matana viavia shock vakalailai. Shock vakalailai, nomu, ni au kila ni kemudou ga na Viti FM staff. Kemudou tagane kece, nomudou, kemudou lako yani na market, oti ga kemudou mai cava qo kana vakalailai qai lako. Au qai curu yani vaqo, qai raica na vunivo daru tiko, qai vakamatalilo. Ko iko nanuma tale sa tiko na pauta i ke. Tiko na pauta sa dua na lewe rairai vinaka. Ni va pink tale ga nona vunivo. Ye. Nikua keitou na pauta sara ga ni au tini tara ma noqu matalilo. Qai vuke vaqo Demsi vaqo. Ye, na baci laucagi. Io, io. Noqu sa noqu vakasama sa lako. Bogi nikua. Ke iko curu noqu vale vatereteri, iko sa curu sa iko sa sogo na bedroom. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, Michael, dua na ka au raica na nona yaqona. Ia. Sega ni dua na tamata rawa ni wini vei na yaqona. Io, dina. Io. Taimi sa mataka lailai na vanua me lako mai takataka. Vakila sara ga vakaloucaqe sara ga. Dou tukuna na noqu, ga noqu, cava qo na father in law. Momo. Momo, momo. E cava, e waroci iko na yaqona. Ia, but na mataka lailai nikua. Sa dua sa qiri mai. Ko koya sa vosa mai. Lewa, lewa sa qiri. Lewa, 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 lewa. Ko koya sa malumu mai. Rogoca mada, ko koya sa vosa, kemudou sa rui ca. Baleta? Ia. Au vaqo, baleta. Kemudou sa lako nanoa, kemudou sa sega ni sureti au. Qo na Susana mai na makete. Susana, makete. O, Susana? Io. Are, raica, Susana. Ia. Au mada ga au, cava qo, veisureti, cava qo. Au sureti. Au sureti. I invite myself to Michael's house. Ko koya sa vosa tiko. Kakua kitaka Thursday se Wednesday, that's middle of the week. Vakacava me kitaka nikua, Friday? O koya voli yaqona. Ko koya sa vosa. Dua na time ko sa veisureta mada kemudou, koya au na ba. Oh, anytime we welcome. We come to your house. Sureti keitou mada ni qai raica. Right, but kini na Ben? Ia. Au iko tale ga me kua ni vafensi. Ko iko next time, ko iko lako mai vata kei ko iko galu mada. Kua ni vosa vafensi. Ratou waroci iko, ratou na nomu itau, ratou na nomu cava qo na nomu tauvu. Nomu tauvu. Oti ga baci sa via voleka, o raici iko dua na gauna, baci voleka iko me qiri tara ambulance. Vakaloloma sara ga iko. Vosa rawa, vosa rawa vei Susana, na squad qo time sa lako yani, sa gunu ga me oti. Ba, pre, ba, Susana. Keitou na neitou ration, 2 kg up. Na lala qo ba, vaka ira dau kania sara ga na. Ke sega na chaser vaqo, ira vaka chaser taka tale na yaqona. Ie, ke qarauna tiko nomu magimagi, nomu ibe. Na tanoa, na bilo, na ka taucoko sa rau kana. Rau na kana. Na wai mada ga tiko ni vokete, laugunu, ke berebere na taki. Ei, Leisa Michael, vinaka vakalevu na sureti au. Vinaka vakalevu, vinaka, au sa marau sara ga, very, very, very apprehension. Ni au sa mai dabe i cake vata kei na nomudou sotavi nomudou roko tale ga. Dua ba, dua na conman vinaka tale ga. Rocks Nabuta. Io. Au se rai mada i vale vei noqu momo. Io. Au se lai biuti noqu karua. Io. Kua ni laga, au na lesu tale mai, Mike. Io. Au vaqo, ei, kua ni lasutaki nomu boso. Au vaqo, ei, kua ni lasutaki nomu boso. Seti. Au vaqo, au rai ga qo i vale. Au rai ga i vale. Au qai lesu tale mai. Au qai lesu tale mai. Au qai kila va, pere watina sa qai lesu mai. Na watina sa viavia 3 months or 4 months in England. Oi, sa oi. Tiko mai England, qai lako ga mai 2 days ago. Ko e babysitting tiko vei Queen Elizabeth. Eh? Ko iko nanuma me roko, me lako ga i vale, me lesu tale mai. Le babysitting tale o koya. Se baby making. Na vale, bro. Kua ni lasutaki keda tiko, ni keda lala vata tu. O keitou qori, a. Vaga keitou lakovi iko. Na vale, mai weekend sa lako mai ira sa. Na Vakaraubuka nikua. Io. Na otioti ni vaka holiday nikua. Io. Vei ira na gonevuli. Lesu tale back to school 2019. Okay, kevaka ko iko wilika na mataka sa only three more days left. Saturday, Sunday, Michael, cut it out of the line. Saturday, Sunday, Monday sa start na vuli. Siga Tabu na siga ni lotu. Right, but kini. Siga ni lotu, siga Moniti. Kakua guilecava, na Siga Tabu tale ga mataka lailai, 3 o'clock in the morning. Ko iko me tosoya na nomu kaloko back to 2 o'clock. Oi, me tosoya, me tosoya nomu vale. Na, Michael, kere vei kemudou na gonevuli kece. Io. Na yabaki qo, vuli kaukauwa. Lesu tale ki vuli. Sini vuli kaukauwa, Babu. Vuli vakaukauwa. Are vakaukauwa, vakaukauwa, same, same, tautauvata. Tautauvata. The same is too strong, grog is too strong. Na cava ko tukuna nomu friend is too strong is too grog. Na time sa mateni na yaqona. Time sa mateni na yaqona qo, Ashwin. Sa mix tiko na yaqona sa levu i strong. Ko koya sa qai gunu vaqo qai sa kakauwa na yaqona. Strong mix, e. Ko koya qai sa veivosa, "Hey, put some more water, eh? Thing too strong, eh?" Ko koya sa tukuna, "Hey, the strong is too grog." Kania tiko, kania tiko. Kania tiko. Vinaka vakalevu, Mike, vinaka vakalevu. Back to school 2019 gonevuli. Naka. Ko iko tale ga me lai vuli tale ga me vulica so na ka. O cei? O iko. Ko sa vosa vei Ben, dua na lesoni ko sa rau vulica na no from Ben, e? Kakua vosa tiko i liu, levu na ka me sa bera na cakacaka, na? Right. Ko koya na time keitou sa qai lako i ke, ko koya sa gusuna sa tiko i cake. Ko koya sa vosa nikua sa qai raica na mika. Nikua sa qai raica na roko. Kemudou kece na lala qo, kemudou na lua nikua. O raica tiko nona pastaka vaya ni tou public convenience na makete. Yeah. Tara tiko na gita na yaqona vaqo. Babu, fine. Vaqo, yeah. Nikua. Nikua. Na time sa duru i vale o koya. Kila kedatou sa duru dua na vale, sava vinaka na yavana, duru i vale, chilou, chilou, qai dabe mada, qai respect tiko na vale, na? O this fella, vata kei na Demesi, time sa duru i vale na noa. Sa sini via dabe ira, sa biu i cake na music, sa danisi tiko. Sa dusi vaqo, dusi vaqo. Kemudou mada ga pastaka na noqu stall na market, Pablo, so noqu customer raici kemudou. Ni au serve tiko, qai raici kemudou, "Ai, Babu," au qai tarogi au. Sa, o cei na lala ya? O ratou na makare, makare. Makare! Sega, o ratou na bakery squad. 2 kg squad. 2 kg squad, na. Ia, na time sa yaco i vale na noa, time sa duri tiko, sa lako mai na tauvu, na, Mrs Landua sa raica ko rau kai Vanua Levu. Sa danisi tiko na loma ni vale. Nikua sa qai raica na kunea. Right. Au sa veivakavinavinaka tale ga vei na gone ko qaravi yaqona tiko, Vuci na yacana. Oh, not Vuci, Vuki, Vuki. Oh, Vuki, oh, Vuki. Vuki. Tukuna vei koya ke tara tiko na nona mateni. Io. Kau kere vei au me kila me lai dropi koya gone ni Newtown beka. Io. La yaco sara gone ni Gau, tiko ga i Newtown. Gone ni Gau, tiko i Newtown. Lako sara i Newtown, yaco sara i Newtown, vaqo, "Oi Babu, vosoti au. Au tiko i Nabua." Yeah. Kania tiko, kania tiko. Oi, oi. Dodonu me sovi na vua. Sa mateni. Kila au dua na U-turn ga na vale o Michael. Io. Sobu ga i 7-Eleven qori, takoso ga vaqo i RB. Io, io. Vakadua i Nabua. Qo yaco sara ni U-turn, io, qo, oi, sorry, au tiko i Nabua. Sara tiko mateni, boy. Vinaka vakalevu, Mike. Na Babu Cameme, namaka ena siga ni mataka. Veitokoni kei Vodafone. The future is exciting. Ready?